Já, ég heiti Ásadóra og Finnbúðadóttir. Ég rek gistiheimili sem heitir Stiklu Stepping Stones Bed and Breakfast. Ég hef verið hérna, búið hérna á Bíldudal síðan 2010 og var ráðin til að reka skrýmslasetrið og leist svo vel á mig hérna, ég ákvað að kaupa mér lítið hús og líður bara eins og ég sé heimi hjá mér. Við erum með 7 herbergi og við erum leyfi fyrir sem sagt 19 gestum í húsinu. Það sem ég legg upp úr eru tengsl við, að mynda tengsl við gestinu mína. Tala við þá, spyrja þá hvað þeim finnst og útskýra fyrir þeim hvernig hérna, að búa hérna. Og hvað athyglisverðast að sjá, það margir sem koma hérna á þess að vita nokkuð svæðið. Ég býð upp á morgumat og hugmyndin að gera sem mest sjálf, að hafa þetta svona dálítið heimilislegt og heimatilbúið. Þetta svona nýr staður á Íslandi. Við hefum verið hérna, svona með minnsta heimsóknir af öllum þessum ferðamönnum sem eru að koma til Íslands, að þá hefur verið minnsti hluti þeirra sem hefur komið til okkar, en það aðeins að breytast.